Ӕхсӕнадон транспорты маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕххӕстгонд куыд цӕуы, уый сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, транспорты министрады специалисттӕ, Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдарды управлени, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Специалисттӕ рейды рацӕуынц бон дыууӕ хатты горӕты алы районты дӕр. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕй маскӕтӕ чи дары, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр, фӕлӕ фӕтк чи халы, ахӕмтӕ дӕр разыны. Уыдоныл ныффыссынц административон барадхӕлдты суагъӕтӕ. Кӕнынц семӕ профилактикон ныхас. Дыккаг хатт, фӕтк чи фехалы, уыдоны фӕивар кӕнынц. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй маскӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кӕной. Уыимӕ ма адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕттӕм ма цӕуой. Водителям предписано не допускать к перевозке пассажиров без масок. То есть, если возникает такая ситуация, останавливает транспортное средство пассажир без маски, водитель в корректной форме должен напомнить еще раз пассажиру, что в республике, а сейчас уже с 28 октября на территории всей Российской Федерации действует обязательный масочный режим, и предложить ему надеть маску. В противном случае он имеет полное право отказать в предоставлении услуг по перевозке такому пассажиру.